O'n i sgwennu pan o'n i'n ysgol uwchradd, yn ysgol Sir Thomas Jones. Oedd na eisteddfod yn yr ysgol, ac o'n i'n trio pob cystadleuaeth fedrwn ni, achos oedden ni eisiau pwyntia i'r tŷ, wrth gwrs, yn dweud yn yr ysgol, dyna oedd y symboliad yn y fan o'n lle. Wedyn mi o'n i sgwennu ac ono, ond yn anffodus, res i gorau i mwy neu lai pan nes i i'r brifysgol. Mae'n swnio yn groes, dwi'n gwybod, ond ar ôl cael profiad o ffordd pobl yn trafod llenyddiaeth fawr mewn Cymraeg, Ffrangeg a Saesneg, nath o darwyn halon i braidd yn ei teimlo, fedra i byth wneud hyn, a res i gorau ni. Wel, weithio eisiau am 10 mlynedd fel llyfrgellydd, a do gen i ddim amser ydw gorau, do gen i ddim blino gorfod gyda ros i'n neti sgwennu. Ond ar ôl hynny, ar ôl i ni priodi, ges i bol o fod ddim yn gweithio ac un i'r plant gael ei geni, a nes i ddechrau fo chydig o sgwennu rydych honno. Ond wedyn, wrth gwrs, ddoth yr hogia, a nes i ddim byd tredd nhw yn fach, achos dwi'n un o'r bobl na fedra ddim gwneud dau beth ar unwaith. Hynny di, fedrwn ni'n edrych ar ôl y plant a sgwennu, fedrwn ni'n bod yn llyfrgellydd a sgwennu. Wedyn mi arhosus i wedyn nes bod y fenga dim di'r ysgol. A mae benderfynu wedyn, wel mae rhaid mi gael gweld rwan, ydw i yn medru sgwennu ta dwi ddim, a dyma ail ddechrau de. Peth cyntaf mi gyhoeddi oedd sgyrsiau radio, ond wedi gwneud rhan fwy nhw ar gyfer Merched yn Bennaf, oedd yn cael ei gynhyrchu gan Ruth Parry. Ac dweud y gwir, lot o hanes y plant yn fach oedd o iddyn nhw lle, a mi ddaru nhw ddigwydd cydio, achos mae'n debyg bod pobl eraill yn cael profiadau digon tebyg efo'u plant nhw de. Wedyn hwnnw oedd y gyntaf un, sgyrsiau hogiau yn Bennaf oedd un efo. Pan ddoth y nofel gyntaf allan, Rhodd y Ferch, mi oedd y profiad o golli babi ar ei enedigaeth yn dod i mewn. A'n digwydd bod, mi oedd hwnnw yn brofiad o'n i wedi gael fy hun. Ac o'n i eisiau egluro mewn ffordd i bobl eraill sut oedd rhywun yn teimlo pan oedd hynna'n digwydd iddyn nhw. Ond mi gafodd o effaith hollol, wel na, mi gafodd oedd yn mynd nath hynny ddigwydd, dwi'n meddwl, ond mi gafodd o effaith arall hefyd, achos oedd na amryw byd y ferched ato fi wedyn yn dweud bod wedi bod yn help iddyn nhw, achos oedd nhw wedi cael y profiad, a hwyrach wedi bod yn teimlo, dwi ar ben fy hun, dwi'n unig un mae hyn wedi digwydd iddi hi. Dyn nhw'n gwybod na doddan nhw ddim, wrth gwrs, ond fe dda nhw'n teimlo de. A mae'n debyg bod darllen y llyfr yna wedi helpu nhw. A o'n i ddim wedi rhaid gweld hynna, ond o'n i'n falch bod hynna wedi digwydd de. Oedd o wedi sgwennu wedyn, o'n i'n meddwl.